Amen. That Peter, God bless you. Amen. Amen. 1:14. 1:14. The power of God in his deliverance of Israel. When Israel went out of Egypt, the house of Jacob, from a people of a strange language, Judah became a sanctuary, and Israel a dominion. The sea saw it and fled. Jordan turned back. The mountain skipped like rams, the little hills like lambs. What else you, O sea, that you fled? O Jordan, that you turned back? O mountains, that you skipped like rams? O little hills like lambs? Tremble, O earth, at the presence of the lion, at the presence of the God of Jacob, who turned the rock into a pool of water. Hallelujah. The flint into a fountain of waters. May God bless the reading of his word. Amen. Tous mes péchés sont sans les a lavés. Alléluia. Tous mes péchés sont sans les a lavés. Tous mes péchés. Alléluia, tous mes péchés, oh, sont sans les a lavés. Alléluia, tous mes péchés, sont sans les a lavés. Tous mes soucis, alléluia. Jésus t'attend, Jésus
Alléluia. Jésus t'attend. Oh, viens en ce moment, ma chère. Jésus t'attend. Jésus t'attend. Oh, viens en ce moment, l'éternité. Alléluia. Oh, vas-tu la passer, mon frère, l'éternité, oh, vas-tu la passer, l'éternité, Alléluia, l'éternité, oh, vas-tu la passer, ma sœur, l'éternité, oh, vas-tu la passer. Yes, my brother, my sister, Jesus took your sin at the cross. Jesus died at the cross to take all the cares that was following you. All the cares, all the problem, all the sin you did, he took in the cross. So let us pray. Today is Friday, is prayer and fasting day. Amen. I know that among of us, the people, they fasted. May God bless you, because there's other demon have to be taken out only by fasting and by prayer. Amen. As I told you, from 1st of June, the ministry changed. Amen. Now, we are no longer in the ministry of pastors. We are no longer in the ministry of teacher. We are in the present ministry. Amen. Because Jesus Christ is I am. Amen. That we say, today, we are preaching to get the thing on the spot. Hallelujah. We are not going to preach again that we will receive. No. On the spot, something has to happen. Let us dedicate the service in the end of our Lord Jesus Christ. All of us, let us pray. We thank God for all it is for us. He healed us. He blessed us. He did a lot. Amen. We continue to thank God. He healed us. He blessed us. God did a lot of things. If you have a sin, repent. Hallelujah. Tell God and open your heart. Show Him, because only your sin can prevent your blessing. Only your sin can block the healing of somebody here, can block the blessing of somebody here. Now open your heart. If you are feeling guilty about something in your heart, repent. Call His presence. Call the presence of angel of God, the pillar of fire. Call the Holy Spirit this place. And let us cast out all the evil spirit. Let us pray.
Oh Dieu, toutes les voix, oh Dieu. Que tu as placé dans les cœurs, Seigneur Jésus. Oh Père, que oh Dieu, Heavenly Father, Jesus Christ, Almighty God, Father Lord, you are I am. You are not I was. You are not I will be. You are the present tense. As we started to say this place that we are no longer going to preach the future God or the past God. We stand out to preach the present God. God who is present always among of us, in midst of his people, because we know that it is written, wheresoever 2 or 3 are gathered together in your name, you shall be among of them. That means that you always in the present tense, oh Lord Jesus Christ. Brother Branham says that the people, they always glorify God for what he did in the past tense. And they always also praise God for what he's going to do. But they don't praise God for what he's doing now. Jesus Christ, we don't like again to preach the God who is going to do something tomorrow, who we did yesterday something. We want to preach the God who continue to do the same things in the present tense, Jesus. Like now, we believe that you, the God of William Branham, we are in this place to heal us, to bless us, and also to strengthen us. Jesus Christ, we believe that we are in the new ministry now. We are in the change of the life of your people. Jesus Christ, I believe that something happened in this church. I believe that, oh Lord, everything that we have bounded, now they are untied in Jesus Christ's name. Father Lord, your children, they defeated the godliness. Oh Lord, they come here because they love you. Because they love you. They don't come here because we are, oh Lord, giving the people the flowers or the money. They're coming here because they believe that Jesus Christ is here. And Jesus Christ is alive. Father Lord, let your children be blessed in Jesus Christ's name. Oh Lord, I know many people now, they got excuse because of godliness. But the time they say, godliness or not, we have to be in the church because it's our appointment. It's our commitment with God. Father Lord, let your children be blessed because it's written that the sacrifice all behind there's the blessing, Lord. You know the needs. You know the desires behind this sacrifice, Jesus. As your servant, I'm interceding for these people, Jesus. Let your spirit of blessing, your anointing of blessing, come down and pour out of your children in order to bless them, to heal them, to feed them, to refill them. Jesus Christ, they came here because they believe that you are the answer to our request, Jesus. They believe that you are the answer to our issues, Jesus. Father Lord, we know you are our absolute. You are our absolute where we are to refer to our concern. Oh Jesus, bless the day. Bless really this day. Let this day be different with other days. This day, this Friday, be a different Friday compared to other Fridays. Father Lord, let the miracles, healing, blessing, pour this bless in different ways. In Jesus Christ's name. Oh Lord Jesus Christ. Heavenly Father, I commit this service in your hand. I commit this service in your hand. Let your power of resurrection come down and manifest your presence. The pillar of fire to be in this place, to indicate that you are alive, Jesus. Father Lord, we know what the Branham says that the presence of pillar of fire among of you, that means that Jesus is living among of you. We thank you for your healing. We thank you for your blessing. We thank you for your presence. We thank you for everything you are doing for us, Lord. We can't list it. It's a lot. Yes, Jesus Christ. It's a lot, Jesus Christ. Oh, Almighty God. Thank you, Lord. Now we commit the service in your hand. Forgive our shortcoming. Let your spirit come down here. Again to vindicate your presence, oh Lord, among of us. Let your power of resurrection, the pillar of fire, came in this place, oh Lord, to fulfill the commission, the mission
what? You accepted the bill of fire to return again in the church, oh Lord. Father, Lord, I commit this service, oh Lord. Let all the spirits that are not confessing your name be casted out in Jesus Christ's name. Let only the power of Jesus Christ, the power of resurrection, take the control and the preeminence of this place. Should anyone get here sick, should anyone come with issues, with concern, let the name of Jesus Christ heal you, bless you, deliver you. Oh Lord, thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you for your presence. Thank you, Jesus. Father, Lord, I believe this is a new time for this church. We believe in Jesus Christ's name. Amen. May God bless you. Amen. We thank God for this new time we start with Him. My sins were higher like a mountain. Since the Lord sanctified me. My sins were higher like a mountain. Since the Lord sanctified. Oh, singing glory, singing glory. When the fire came down, when the fire came down, when the fire came down, singing glory. When the fire came down, since the Lord sanctified. Oh, singing glory, singing glory. When the fire came down, when the fire came down, when the fire came down, singing glory. When the fire came down, since the Lord sanctified me. My joy will flowing like a fountain, since the Lord sanctified me. My joy will flowing like a fountain, the Lord sanctified. Oh, singing glory, singing glory. When the fire came down, when the fire came down, when the fire came down, singing glory. When the fire came down, since the Lord sanctified. Oh, singing glory, singing glory. When the fire came down, when the fire came down, when the fire came down, singing glory. When the fire came down, since the Lord sanctified me. Oh, fire, fire, fire. Oh, fire, fall on me. Fire, fire, oh, fire, oh, fire, fall on me. Hallelujah. In the day of Pentecost, fire, fall on. Hallelujah. In the day of Pentecost, fire, fall. Oh, fire, fire, oh, fire, oh, fire, fall on me. Fire, fire, oh, fire, oh, fire, fall on. Oh, hallelujah. In the day of Pentecost, fire, fall on. Hallelujah. In the day of Pentecost, fire, fall on. Oh, blessing, blessing, oh, blessing, oh, blessing, fall on me. Blessing, blessing, oh, blessing, oh, blessing, fall on. Hallelujah. In the day of Pentecost, blessing, fall on. Hallelujah. In the day of Pentecost, blessing, fall on. Oh, healing, healing, oh, healing, oh, healing, fall on me. Healing, healing, oh, healing, oh, healing, fall on me. Hallelujah. In the day of Pentecost, healing, fall on. Hallelujah. In the day of Pentecost,
follow. Oh, healing, healing, oh, healing, oh, healing, follow me. Healing, healing, oh, healing, oh, healing, follow me. Hallelujah. Ezeyo, Pentecosta, follow me. Hallelujah. Ezeyo, Pentecosta, follow. Oh, Spirit, Spirit, oh, Spirit, oh, Spirit, follow me. Spirit, Spirit, oh, Spirit, oh, Spirit, follow me. Hallelujah. Ezeyo, Pentecosta, Spirit, follow. Hallelujah. Ezeyo, Pentecosta, Spirit, follow. Oh, fire, fire, oh, fire, oh, fire, follow me. Fire, fire, oh, fire, oh, fire, follow me. Hallelujah. Ezeyo, Pentecosta, fire, follow. Hallelujah. Ezeyo, Pentecosta, fire, follow. Hallelujah. Let the fire of Jesus Christ fall and come down and pour upon of you in Jesus Christ's name. Hallelujah. The thing changed now. Hallelujah. This is the time of change. Hallelujah. This is the time of fire. Amen. Something happened. Amen. Something happened. Hallelujah. Something happened. Amen. Yes, my brother, my sister, when we are here, believe that something happened already. Amen. I'm telling you, you're going to see the lady of Jacob. Amen. Where you therefore have to move up and come down. Hallelujah. And moving up and come down. Amen. God exausts your prayer. Amen. God is the time. He said, then I'm going to manifest my presence among you. And I'm going to show you that I exhaust your prayer. You pray the Lord. You cry the Lord. But I know not only people have to receive what God starts to pour here. There's the people in this church. Amen. They will testify a lot. Amen. Myself, I give you my testimony. I didn't give. I still setting it. Amen. I'm going to give you 100%. I suffered for 40 years. Amen. Yeah, God is alive. Let us take the Bible. Today is prayer day. I have to tell you something that can boost your faith to understand something before to pray. Amen. Amen. Let us. We start first to read. Hallelujah. Thank God. We start to read Romans chapter 3. Romans chapter 3, verse 23 down to 25. Amen. Amen. Romans chapter 3, 23 down to 25. Hallelujah. For all have sinned and fall short of the glory of God. Amen. Being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Amen. Whom God set forth as a propitiation by His blood through faith to demonstrate His righteousness, because in His forbearance God had passed over the sins. Psalm chapter 51. Okay. Thank God. Psalm, hallelujah, 51. Thank God. Psalm 51, from verse 5, we go down. Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin my mother conceived me. Do you believe it? My mother conceived me in what? In sin. Behold, you desire truth in the inward part. Amen. Now let us finish with Colossians chapter 2. Colossians chapter 2. Hallelujah. Thank God. Colossians chapter 2.
from verse 14 down to 18. Amen. Colossians chapter 2. Colossians chapter 2 from verse 14 down to 18. 14 down to 18 we read, having wiped out the handwriting of requirements that was against us, amen, which was contrary to us, and he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Do you believe it? Amen. God, you can come to help the people here. I know there's 4 sisters here, nothing in English here. Only French. Don't like the people to pray without understanding something. Amen. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. And having spoiled principalities and powers, Amen. he made a show of them openly, Amen. triumphing over them in it. Amen. Amen. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient, de vos ancêtres, hein? Ça vous condamnait vous tous, hein? Et qui subsistait contre nous, et il a détruit en les clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. 16. Let no man therefore judge you in meat, or in drink, or in respect of an holiday, or of the new moon, or of the Sabbath days. Amen. Amen. Que personne donc ne vous juge au sujet de manger ou du boire, au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune ou des sabbats. C'était l'ombre des choses à venir, mais le corps est en Christ. Qu'aucun homme, sous une apparence d'humilité et par un culte des anges, ne vous ravisse à son gré les prix de la course, tandis qu'il s'abandonne à ses visions et qu'il est enflé d'un vain orgueil par ses pensées charnelles. Read 16 and 17 and 18. Which are a shadow of things to come, but the body is of Christ. 18. Let no man beguile you of your reward in a voluntary humility and worshipping of angels, intruding into those things which he hath not seen, vainly puffed up by his fleshly mind. Amen. And not holding the head, from which all the body by joints and bands having nourishment, ministered and knit together, increased with the increase of God. Ephesians chapter 6. Amen. Amen. Ephesians chapter 6. From verse 10 down to 18. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Ephesians chapter 6 from verse 10 you go down. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Verse 10. Yeah, read. From 10 up to 13 to 12. Finally, my brethren, be strong in the Lord. Amen. And in the power of his mighty. Amen. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rules of the darkness, Amen. and this world, against spiritual weakness in high places. You believe it? C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir
à vos pieds les ailes qui donnent l'évangile de paix. Prenez par-dessus tout cela les boucliers de la foi avec lesquels vous pourrez éteindre tous les traits enflammés des malins. Prenez aussi les casques du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Amen. Amen. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Move up. And your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked, and take the occasion in the spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Father Lord, we are here for prayer. Nous sommes ici pour la prière. You are the one who says, Qui est celui qui a dit, pray without ceasing. priez sans cesse. Yes, we are here for prayer. Oui, nous sommes ici pour la prière, Not here the requests avec les requêtes que nous avons amenées and concerns. et les situations. Because we believe that Parce que nous croyons que you are the answer to our concerns. tu es la réponse. In Psalm 51, La Bible dit quoi? the Bible says Nous what? sommes nés dans le péché, We are born in sin, conçus dans l'iniquité. conceived in iniquity. Do you believe it? Croyez-vous cela? Nous tous nous sommes nés dans le péché. All of us, you are born in sin. Amen. Amen. Pourquoi? Why? Parce que nous sommes nés par le sexe. Because you are born from sex. C'est pourquoi nous sommes nés tous par le péché. That's why all of us, you are born in sin. Amen. Amen. Dieu ne voulait pas que nous soyons nés comme ça. God did not want so that we can be born such. Adam était né en dehors du sexe. Adam was born out of sex. Il n'avait pas même l'ombril. He did not have even umbilical cord. Amen. Amen. Do you know it? Savez-vous cela? Jésus était né en dehors du sexe. Jesus Christ as well was born out of sex. C'est comme ça que Dieu voulait que nous soyons nés. This is how God wanted us to be born. Mais la manière que nous tous nous sommes nés, But the way that we are born, tous nous sommes nés dans les péchés. all of us are born in sin. Quoi, Romains chapitre 3 dit, That's why Romans 3 says, tous ont péché. why the Bible says Nous this? sommes tous nés dans les péchés. Because all of us are born in sin. Amen. Amen. Maintenant, la Bible dit, Now the Bible en says, Colossiens chapitre 3, in Colossians 3, que Jésus, quand il est mort à la croix, Jesus, when he was died in the cross, il a supprimé la condamnation, les ordonnances qui nous condamnaient. he wrapped up all the ordinances. He wrapped out for all the ordinances which was condemning us. Do you understand? Vous comprenez? Amen. Amen. Toutes les condamnations qu'on avait, All the condemnation that we Jésus a had, enlevé ces condamnations-là par sa mort. Jesus Christ took it out from his death. Amen. Amen. Nous sommes nés dans le péché. We are born in sin. Amen. Amen. C'est vrai. Yes, it's true. Nos grands-pères avaient fait des péchés. Our grandfather sinned. C'est true, hein? C'est vrai, n'est-ce Ils pas? sont allés voir les Nganga They went to consult Sangoma. et ils ont donné le sang. They gave the blood. Grand-père, ton grand-père, ton grand-père, ton grand-père, il a donné son sang. Your grandfather, he gave the blood. Hé, prends mon sang ici. Take my blood here. J'aimerais être puissant. I want to be Je powerful. vais être protégé. I want to be protected. Amen. Amen. J'aimerais avoir beaucoup d'argent. I want to have a lot of money. Et le Nganga lui a posé la question. And the magician asked him the Non, question. moi aussi, je prends quoi? So, what am I going to take also in return? Bon, mes enfants seront qu'ils soient seulement maudits. Et ou bien qu'ils soient des pites. Ou bien qu'ils ne puissent pas avoir de mariage, qu'ils ne puissent pas prospérer. And the magician asked him, yes, you looking for money. You want to be powerful. So what am I going to earn in return? Okay, the guy just said, okay, my children, they can be poor, or they can be cast, they can be prostitute, or they can be jobless, they can be like that, they can be barren. Parce qu'il est égoïste, veut que lui soit bien. Amen. Because he is selfish. He wants himself to be alright, to be fine. Amen. Amen. Et le Nganga va lui donner un esprit. And the magician is going to give him a spirit. Amen. Amen. Il va mettre ça quelque part dans la maison, bien enterrer quelque part. He's going to put it somewhere in the house, hiding it, or putting it somewhere. Et toi, celui qui est né par ce messieurs-là, l'esprit là le contrôle. So
So each and every person who is born from that person, that spirit is controlling him or her. Même son petit enfant, cet esprit-là le contrôle. Even his grandson, that spirit is controlling him. Amen. Amen. Ça doit continuer de génération en génération. It has to keep on from generation to generation. Ou bien c'est une maladie de la famille. Maybe it's a disease from the family. Ou bien le problème de la famille, toute votre famille. Maybe it's the problem for the family, all the family. Ou bien un problème de ta tribu. Maybe the problem for your tribe. La Bible dit en titre quoi? What is the Bible says in truth? Les Phéniciens, leurs ancêtres étaient un menteur. C'est pourquoi ils tous sont des menteurs. Ça est dans la Bible. The Phoenicians, their ancestor was a liar. That's why all of them, they were Ils liars. sont des menteurs. Ça est dans la Bible, non? All the time, liars. It is in the Les Bible. ancêtres étaient menteurs. Maintenant, l'esprit l'a suivi. Toute une tribu. Tous sont des menteurs. Their ancestor was a liar. So that spirit followed all the tribe. Everyone became a liar. Ce sont des condamnations. These are condemnations. Vous étiez condamnés, vous étiez nés par là, mais vous étiez dans le sang de celui qui a signé le contrat avec les démons. Vous étiez tous condamnés dans le sang de cet homme-là. You were condemned, all of you. You were born from that person. And then he signed a contract, which means you are condemned, all of you, from that person. You were not born, but because of that blood you were there. Amen. You were also condemned, and that spirit have to control you. Since that ancestors, you were not there, but you are in that blood. Amen. Vous n'étiez pas encore né, mais comme c'était le sang qui a été condamné, le signé a été contrat, vous étiez dans ce sang-là. C'est vous étiez condamné depuis le temps. Alléluia. Amen. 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 That is the negative side. Ça, vraiment, c'est le côté négatif. There's also positive side. Il y a aussi le côté positif. Amen. Amen. Your ancestors did the good things. Vos ancêtres ont fait les bonnes choses. Welcome the servant of God. Ils ont accueilli les serviteurs de Amen. Dieu. They did the support God business. Ils ont soutenu les affaires de Dieu. Amen. Amen. God said what? I will bless that generation. Amen. Dieu dit quoi? Il bénira 1000 générations à cause de cela. And that one you ancestors did the wrong things. He will punish you 3 or 4 generations. It's in the Bible, no? Et vos ancêtres qui ont fait aussi du mal, Dieu punira aussi 3 à 4 générations. Hey, why this guy is a sinner? His business only prosper. Why? That guy is a magician. No. Maybe his great-grandfather served God. Now God have to respect his word. Even if he's a witch, even if he's a magician, God has to take what his great-grandfather did. You understand? Is a spirit follow him. Amen. Amen. La question qu'on se pose chaque jour aussi ensemble. Pourquoi cet homme-là, sa vie n'est pas bonne? C'est un magicien, il fait ceci, cela, il prend la bière, mais il a beaucoup d'argent. Il conduit des véhicules très chers. Comment est-ce qu'il évolue? Il ne part pas même à l'église, non. Peut-être ses grands-pères, ses ancêtres ont servi Dieu. Maintenant, l'esprit-là commence à le suivre aussi pour donner ce qu'il a là. Why this guy, this lady, she was a harlot outside here. She come and she received Holy Spirit. Now I make 20 years in message, I never received Holy Spirit. Comment est-ce que cette fille ici, elle était prostituée dehors ici, elle est venue à l'église seulement les dimanches ici, elle a reçu le Saint-Esprit. Nous les doyens, nous sommes là 20 ans sans le Saint-Esprit. Non, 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 ça c'est possible. His grandmother or great-grandmother, she was a believer, or he was a believer. His prayer, he was in the throne of God. And God said, no, she didn't come to the lineage of, somebody said to me, and God, great, the Holy Spirit, amen. Amen. What's your problem? It's something. Amen. Amen. Peut-être sa grand-mère servait Dieu. Mais Nadia a vu que non, ma fille ici est venue dans la lignée de là où on me servait. Amen. Et Dieu l'a accordé le Saint-Esprit. You understand? Amen. Don't be astonished for the issues of earth. God is sovereign. Amen. Amen. He knows what lineage served him, what lineage served him. He knows. Amen. And you have to respect his word. Ne soyez pas surpris des choses que vous pouvez voir sur la terre. Dieu connaît toutes choses. Il connaît quelle lignée qu'il a servi et quelle lignée qu'il n'a pas servi. You, what you are doing now, let me say what you are doing now in the church, in the will of God, is going to impact to your children and grandchildren. That Bible says. Amen. Amen. Qu'est-ce que Frère Branham dit? Frère Branham dit ceci. Ce que vous êtes en train de faire maintenant, ce que vous êtes en train de faire aujourd'hui, à l'église, partout, ça va impacter vos enfants et vos petits-enfants. Because you have to reap what you sow. That the Bible says. Amen. Amen. Tout simplement parce que vous allez récolter ce que vous avez semé. Amen. La Bible dit. Amen. Do you understand? Vous comprenez? That you have to serve God from your deep heart because
Because your generation, for generation, thousand will be blessed because of you. Even if they don't know God, but because of your God, we think about them. Hallelujah. Amen. C'est pour cela que vous devez servir Dieu. Parce que les générations qui viennent, ou bien qui viendront après, seront bénies, même s'ils ne savent pas Dieu, à cause de vous qui avez servi Dieu. Abraham says, Frère Branham dit, don't you are accepting American. No, God will continue to bless them. Abraham says, English people, their king, Henry, he took the Bible, he said, now I'm a David. He gave the Bible, he said, we have to follow the Bible. That's the English people, the British, they're blessed. I'm saying that there's something somebody did. Their king, he gave the land to God. That God remembered the British people up to now. Amen. c'est pour cela que Dieu se rappelle même des Anglais, Britanniques, tout simplement parce qu'ils ont servi Dieu. Leur roi avait donné même la terre à Dieu. C'est pourquoi Dieu se rappelle d'eux. Même les Allemands aussi. Ils sont en train de se réjouir de leur bénédiction, de leurs grands-pères, de leurs ancêtres. That's you. Start to see, to sow now. Because we will reap, your children will reap, your grandchildren will reap. Start now. You discover the truth, you now. You start the first for your generation. Amen. Amen. Maintenant, vous avez déjà découvert la vérité. Commencez maintenant à s'aimer maintenant. Commencez à s'aimer maintenant. Parce que vos enfants, vos petits-fils récolteront ce que vous semez aujourd'hui. Amen. Exactly. Your grandchildren, they can go to be with him to find the angel of God. A servi un vrai Dieu. Because you got covenant with the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. You got covenant with the Holy Spirit. Holy Spirit continue to protect your children, your grandchildren. But our ancestors, they got covenant with the Sangoma, with the witch, with the spiritist. Let the spirit continue to be with the people. Alléluia. Amen. Parce que vous avez fait l'alliance avec Dieu, avec le Saint-Esprit. Cet esprit-là continuera toujours à les protéger. Amen. Mais nous, les ancêtres là, peut-être qui étaient sorciers, magiciens, avant qu'on ait là-bas, ils ont offert les choses. Ils continueront toujours à nous ensorceler, à nous faire les choses. Why I'm saying this? Pourquoi j'ai dit ces choses? Because Colossians chapter 8, chapter 3. Parce que Colossiens chapitre 3, Jesus, Jésus, rub off. Il a effacé toutes choses. Toutes ces condamnations de vos ancêtres là, de Adam, de tous les péchés. Jésus quand il est mort, il a effacé toutes ces condamnations là que vos ancêtres avaient fait. Amen. Jesus Christ, when he passed away on the cross, he ran back. Balien, on a oublié 21 jours. Ok. Satan a ça là, moi, ok. Après, fatigue continue, Satan a une source. C'est pourquoi il faut avoir le Saint-Esprit. Satan va le libérer là. Amen. You must have the Holy Spirit so that the devil can go far. You can be there busy praying, fasting 21 days. Oh, as in our family, we don't get married. In our family, we are barren. Related to the ancestors. We are related to our ancestors. They must set us free. In the name of Jesus, 21 days you don't eat, you don't drink. Yeah. When you get tired, okay, they can just give you a small time, but when you get tired, they will come back again. Boya, 40 jours, Balia ya bancêtre na biso toka tango. Come, venez, 40 jours, bancêtre na biso, omoni na bota gate, omoni na zawa mbongo te, na ba gate, bancêtre na biso, basala ba pacte tout ça, oui. Prière wana moto koya, Satan ko ngwana na talio. Mais yo suis cet esprit à koya cette fois. C'est pourquoi quand vous priez, cherchez la parole là où vous devez avoir le Saint-Esprit. Ce lien-là se coupe totalement. Amen. Come. You can be there, busy praying, chasing all this spirit away for your ancestors, for what they did wrong, why you don't get married, why you don't get money. Ancestors, they are bewitching us. Yes, you can make 40 days. When you get tired, those spirits, they can go a little bit before you get tired. But when you get tired, they will come again 7 times. That's why you must find a church where there's a Holy Spirit, so that you can get the Holy Spirit, so that they can go forever. No, Jesus, when he died, he rubbed off all the condemnation. Yes, it's true. It's the Bible. Oui, quand Jésus était mort à la croix, il a effacé toutes les condamnations. C'est vrai, c'est la Bible. Of our ancestors, he goes, yes, it's true, he did it. Oui, c'est vrai, il l'a fait. Hey, now come, make 40 days praying, fasting for to prier. The prayer. Amen. Amen. Et les jeûnes que vous faites là, c'est une puissance, c'est une onction. Is the power, is the anointing. Satan va fuir. The devil is going to run away from the Oh, I've got my child. Yes, you're going to testify. À cause de la puissance de la prière que tu as faite. Because of the power of the prayer Mais deed. Abraham dit que Jésus a dit quoi? Branham says, what Jesus said, Quand il part, when he goes, il va revenir. he will come back again. Pour voir si là on l'a chassé, c'est vide ou bien il y a quelque chose.
When you chase away the devil, you will come back again to make the investigation, to see where the chase S'il away ne trouve pas is empty or quelqu'un, something. il va le prendre. Cette méchant, ils viendront, il sera pire qu'avant. If he found the empty place, there is nothing there. He will go and fetch again other demons 7 times. It's gonna be worse more than before. On ne refuse pas les jeunes là. Et les jeunes, les 21 jours, les 30 jours pour couper les liens. C'est vrai. We don't refuse those things of fasting 21 days to Mais the links. après ça, But after that, c'est quoi vous voyez les gens là deviennent pires, hein, deviennent méchants. Ils ne changent pas. that's why I see those people. They Après leurs become jeunes là, very wicked. They don't change. pas la parole de changement qui peut changer leur âme. Simply because they don't have the word of change which can change their souls. C'est pourquoi nous ici, That's why we nous here, pouvons prier aussi 21 jours. we can pray also 21 days or 30 days. Mais But on doit chercher à être justifié, we must look to be justified, sanctifié, sanctified, baptisé du Saint-Esprit. and baptized of the Holy Spirit. Dieu vous adopte. And God can adopt Là you. maintenant, tu n'es plus, Jésus a fait totalement la condamnation. Là c'est fini, ce n'est plus toi qui vis, c'est Christ qui vit en toi. Now Jesus took out all the condemnation. It's not you living anymore, it's Jesus living through you. Do you understand the difference between the two things? Vous comprenez la différence entre deux choses? The people that are praying, fasting, to cut off all the cares from the ancestors, from yes, true. Les gens prient, ils jeûnent pour couper tous les liens de la They famille. don't get married, they don't receive children, they don't get money. Yes, you pray. That power of prayer, that anointing can make something to move and you can give birth. Amen. Amen. You can testify, you can get a job, you can have whatever. But that spirit have to come back to check. When it was taken out, if there is nobody there, that will come, they will take seven wicked demons to come in you. That's as Brother said that it's better. The proof that God did for you, you have to be justified, sanctified, baptized with the Holy Spirit, and God adopt you. Now, it's no longer you, it's Christ living through you. There's no link again with your ancestors. Because you have the blood of Jesus in you. Amen. There's no link with ancestors again to say, this is, tu n'es plus lié. Parce que Christ qui vit en toi. Les liens là de malédiction là, ce n'est plus que tu as le sang de Christ en toi. Vous voyez la différence entre nous et les gens là? Amen. Et il veut seulement prier pour les bénédictions matérielles, mais nous c'est pour la vie éternelle. Et matérielle et éternelle. C'est pourquoi on prie pour avoir Christ en nous. Là, le sang change. L'ADN change. The DNA change. You understand? Amen. When Christ is in you, the DNA change. C'est Christ en vous, les your DNA DNA is change. not your family DNA. Hallelujah. Amen. It's no longer cultural DNA. Your blood is no longer blood DNA. That's the witch of your family. Because the witch they follow the blood, né? The blood. You have the same blood, the same DNA, same blood. But now your blood change becomes the blood of Jesus Christ. Amen. You see how the way to stop the case. How to say that Jesus, he ran off the condemnation is when Christ lives in you. Now, your blood becomes the blood of Jesus. You are not related to those ancestors, to those things. Hallelujah, to those cares. You are not related. You are not in Christ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That's why we are here. We don't like something only for today. Nous ne voulons pas quelque chose seulement pour aujourd'hui. Après, les démons viennent encore. After that, the demon comes Nous again. voulons un travail complet. We need a complete job. We need a complete deliverance. You understand? Nous avons besoin de la délivrance complète. Not like Pentecost church. Pas comme les Then pentecôtistes. they like only to pray and to receive a baby and to receive a job and to receive what? Money and cars. Yes, that power of prayer can give them testimony. But this is a momentum. But as we need for eternal, that we need to pass by the 3-stage justification, sanctification, but the Holy Spirit and adoption. That is now complete deliverance. Because it's no longer you, it's Christ living through you. There's no problem to say again, hey, let me again, maybe I'm suffering of ancestors. Amen. Wana kende pa bato boyebi wana. Ba moi ezakaka chaque fois, chaque année. Et ya kaka basa. Every year, they always do that. There's a church. Then every 5 days, that things of ancestors. Boya li suto prier. Ma makambo balien ezaka na biso, balien yako balien. Mais isuko pokate kambo ezoki sus. Pokate kambala moko ici là. Il y a une église, après 5 jours, ils prient toujours la même prière là, des liens Balien. après 5 jours. All these things from ancestors for me, they are away.
Since I trust in me. A witch of my family. Si un sorcier de ma If famille. my blood, same mother, same man, same father come to bewitch me. Mon sang, même père, qui vient I m'ensorceler. said, same mother, same mother. J'ai dit biologique, même The père, même same mère. blood with me 100%. Le même sang, 100%. If he's coming to bewitch me here at night, S'il vient m'ensorceler la nuit, he will find a pit of fire. il trouvera la He colonne will de find feu. Christ, not me again. Hallelujah. Parce que c'est Christ, pas moi. That is the perfect deliverance. C'est ça la délivrance parfaite. The total deliverance. La délivrance totale. Not a man, you pray, the demon run away. They come to find you are praying. But you will be tired. You will be tired. They will find again the place to come to bewitch you. That we need the total deliverance. Pas un mois, vous priez et les démons reviennent encore. Ils vous trouvent là fatigués. C'est pour cela que nous avons besoin de la délivrance totale. Amen. Amen. We preach here the total deliverance. Amen. Nous avons prêché ici la délivrance totale. Christ in you, the hope of glory. Croyez en vous, l'expérience de la gloire. Believe we have the Holy Spirit here. Croyez que nous avons le Saint-Esprit ici. And whatever you're looking for is in Christ already. Et tout ce que vous cherchez est en Christ déjà. Only today. Seulement aujourd'hui. The scriptures was contained in you. All the ordinance, decree was contained in you. And from your family, from the people who curse you, talk against you. Jesus died for you, for those things become without effect in your life. Hallelujah. Amen. Toutes choses qui vous condamnent, toutes les ordonnances qui vous condamnent, tout ce que les gens disent pour vous condamner, tout ce que les gens parlent, les ancêtres, tout, everything. Contre toi, j'ai effacé cela. It was wrapped by Jesus Christ. Mais nous avons à combattre contre les démons. But we have to fight against the Les demons. autorités qui ont la puissance de l'air. For the authority, we have the power of the air. C'est pourquoi vous êtes ici. That's why you are here. Amen. Amen. Même si tu as la délivrance totale, Even if you have total mais deliverance, tu dois prier sans cesse. but you have to pray without Parce ceasing. que les démons ne dorment pas. Because demons, they don't sleep. Ils viennent toujours tenter They always come and pour try nous bloquer, pour nous envoûter. to block us and to bewitch Pourquoi us. nous sommes ici. That's why you are here. Amen. Amen. Que tu aies les besoins. You have a need. Amen. Amen. Cherche le Saint-Esprit. You are looking for the Holy Spirit. L'argent, le Money. mariage, les enfants, Marry your children. la force dans la prière. The strength in the prayer. Amen. Amen. La vie sanctifiée. Sanctified life. Whatever you're looking for Toutes choses que vous is cherchez. in Christ. C'est en Christ. And Christ is here. Et Christ est Let ici. us pray. Prions. Daniel, can you put that music? Can put it. Fine. Oh, Brother Pete, you can put any music you need when you are praying. That's They come from the east. Oh, je sais. Oh, Dieu, choses. Aujourd'hui, Beaucoup de choses ont été faites à notre absence. aujourd'hui, tu es mon Beaucoup de frère. choses ont été faites. Est-ce que je peux savoir ton sang? Mais nous savons que dans Pas ton ta mort à la croix avec Nous avons besoin de c'était pour effacer toutes les condamnations, pour effacer avec tous les décrets, toutes les malédictions avec puissance. Oh, il est le sang qui nous poursuivait. Et le main qui était sur nous. Je sais que tu as pris des condamnations pour ceux qui sont Oh, je sais que c'est vrai, nous a envoyé cette que tu sois pas condamné pour que nous ne soyons pas avec puissants. Seulement cela qui se fait avec puissance. D'une délivrance partielle, oh Dieu. Tu nous as envoyé ce message pour que nous parvenions, oh Dieu puissant, à atteindre la délivrance puissant, parfaite, oh Dieu. Seigneur, Esprit le Tout-Puissant, Dieu de paix, Dieu de promesses infaillibles, oh Dieu. Nous savons que dans notre tête, William Allo Branham nous a révélé le mystère de la croix. Il nous a révélé les secrets du calvaire, oh Dieu. Il nous a dit, c'était d'abord, oh bien-aimé, nous qui étions condamnés, il était venu pour effacer cela et pour pourvoir la foi
Bien-aimé, pouvons nous aider, Père, à ne pas vivre dans cette condamnation, pour pouvoir la voie à laquelle nous devrons marcher, pour ne plus être puissants, tomber dans les pièges, pour faire créer une nouvelle génération, illuminée par ta lumière sainte, oh Dieu. C'est pourquoi, oh, Père puissant, riche, amoureux et pour ta colère, Seigneur Esprit le puissant, Dieu de gloire, qu'est-ce qu'elle est puissante, oh Dieu, qui nous a révélé, Seigneur, ces grands secrets divers au travers le prophète William Aaron Branham. Oh, Dieu de la paix, sois réellement avec puissant au milieu de nous, Seigneur. Quand il nous a dit, si votre guerre vous comprenne, moi je suis plus que votre guerre, oh Dieu. Je sais que dans notre frères de foi, il y a des enfants qui se sentent condamnés, qui se sentent qui se reprochent pour les choses évitées dans le oh Dieu, pour les choses faites au Dieu. Mais nous savons qu'il y a les grands consolateurs, il y a les grands frères, les grands ordonnés, dans le Père, les grands prêtres ordonnés, le grand sacrificateur qui sait combattre à nos infirmités, à nos problèmes, oh Dieu Seigneur. Dieu qui est mort à la croix de tout ça, pour effacer toutes les condamnations, Seigneur, pour tellement de féroces dorés, nos âmes qui étaient tellement, oh, il avait enclavé, qui étaient emprisonnés par les malédictions, qui nous suivaient, par les malédictions des envoûtements, par les témoins des esprits, mais tout ça, contracter les côtés, mais tout ça, oh Dieu. Toi, tu es seul, mais tout ça, qui savait cela, oh Dieu, tu es venu, mais tout ça, tu es mort, oh Dieu, et c'est là, soyez les saints, et tu n'as pas seulement condamné cela, tu as pourvu la foi pour que nous parvenions, Seigneur puissant, par cette foi-là, oh Dieu, parvenir à joindre la lumière de puissant, pouvoir éclairer, oh Dieu, Seigneur puissant, aussi nos générations futures, oh Dieu. C'est pourquoi tu nous as envoyé ce message, tu donnes de la paix, la lumière du soir, oh Dieu, cette quatrième lumière qui est là pour nous éclairer à l'université, nous montrer comment nous dépouiller, nous montrer comment on avait changé nos antennes, changé nos sangs, nous montrons comment avec tout ça, être avec tout en dehors, oh, de tous les liens de tout ça, qui nous lient, Seigneur, de notre cœur. C'est pourquoi nous Dieu, je me réjouis parce que le puissant, oh, je William Aaron Branham, il parle dans cette église, oh, je chaque jour, il parle dans cette église, oh Dieu, le Saint-Esprit, Seigneur, qui a vraiment parlé dans ce message, il nous parle chaque jour dans cette église, oh Dieu, comment être un véritable chrétien, oh Dieu, comment être réellement triomphant, comment être réellement christian, comment être ça ne fait et chamboté, comme la colère, être réellement totalement délivré. Nous savons que c'est ta parole, qu'il est envoyé ma parole, et ma parole les a guéris, ma parole les a délivrés. Nous avons le message, la parole de la délivrance à la parole de la guérison totale. C'est pourquoi William Branham nous a dit, livrez la parole, livrez la parole, livrez la parole, vous serez délivrés maintenant, vous verrez la force de Dieu vous suivre, Seigneur. Oh Dieu, Seigneur, vous il a dit, vous allez connaître la vérité, et la vérité va vous rendre libre, Seigneur. C'est le temps où vous faites ça, c'est de vérité, oh Dieu, va vous rendre libre, oh Dieu, parce que c'est la parole de la vérité qui rend des enfants libres. Tous les liens qui laissent le Seigneur, de toutes les malédictions qui laissent le Seigneur, de tous les blocages, de tous les enfermements, Seigneur, de tous les démons qui laissent le monde de l'esprit, oh Dieu. Et il y a que la parole de la vérité qui nous rend libres, oh Quel est le nouveau commence, Seigneur Jésus,
Tu n'es pas un homme pour mentir. Évidemment, vous allez mentir. Je n'ai pas dire que c'est que je n'ai pas. Qu'il soit paix pour ton Dieu. Que la séparation de Dieu puisse pénétrer dans le cœur. Notre Seigneur, il est mieux à toi. Abraham a rencontré Dieu. Abraham met God. Et Dieu a béni toute sa génération jusqu'aujourd'hui. And God blessed all his generation until now. In our times, Ou bien dans nos quartiers, or in our ou bien areas, dans les églises or in the churches, qui étaient mauvaises. which were wrong Et or qui bad, réclament maintenant pour souffrir. and which are claiming us now to all the degree and all the condemnation which were blaming Les us, influences mauvaises qui nous poursuivaient là. all bad influences which were following Bonne us, chance de tout ça. bad luck and such Toutes things, ces mauvaises odeurs-là, les malédictions, les influences qui nous suivent. oh, all curse, all bad smell, all these things which were following Le us. sang de Christ a effacé toutes ces condamnations et ces ordonnances-là. The blood of Jesus Christ wrapped out all those ordinances. Jésus a dit, Jesus vous said, allez connaître la vérité et la vérité va vous rendre. you will know the truth and the truth will set you free. Et nous avons la vérité. And we do have the truth Le today. message temps de la fin, The message of the end time c'est la vérité. is the truth. Ça doit nous rendre libres It has to set us free de tous les liens qu'on avait. for all the link that we had, Toutes les condamnations et les ordonnances et les décrets qu'on avait. for the all decree, for the all condemnation, and for all the ordinances that we have. Nous devons devenir
les offrandes de bonne odeur de nos corps pour Christ. We have to become the offering for good smell in our body for Jesus Christ. Jésus a dit, les véritables adorateurs doivent adorer en esprit et en vérité. Jesus Christ said, the true worshiper has to worship in spirit and in truth. Et la Bible dit, And the Bible je says, vous ai envoyé ma parole. our deliverance C'est notre bénédiction. is our C'est blessing, notre guérison. is our C'est healing, la vérité véritable. is the true truth. Et nous sommes dans le véritable. And we are in the truth. Prions le Seigneur. Let us pray the Lord Jesus Christ. Oh Lord. Père bien-aimé, Seigneur Jésus-Christ, tu nous as envoyé cette quatrième lumière, le message de la vérité. C'est la vérité le puissant comme tu as dit. Quels sont sur les plans psychiques, quels sont sur les plans physiques, oh Dieu, laisse que cela soit dédié, soit récompensé, bien livré, au nom de Jésus, oh Dieu. Change les choses. Laisse que les choses comme tout l'esprit qui vient. C'est ma réclame, Seigneur, mon sang. Tu trouves ton sang dans mes mains. Oh Dieu bien-aimé, les gens pouvaient regarder le serpent et être guéris de l'étoile. Quand les gens commençaient, Seigneur, à adorer le serpent, Seigneur, il y avait annulé cela, il y avait détruit cela de l'étoile. Aujourd'hui, Seigneur, il y a pour Dieu, moi, le Seigneur, pour le cœur. May the church please pray for me and our Smiley Track Stop project. Que l'Église puisse prier pour nous et pour les projets des Amélie. It's Midfield in the Free State. C'est en Free State. For it, Oh Jesus Christ, you are the consumer of our confession. Oh Seigneur Jésus-Christ, il veut confiance, Seigneur, à ce Dieu. Oh Dieu bien-aimé, bénis la compagnie, Seigneur, en Christ, Seigneur, que tout a été. Il y a l'autorité, il y a le pouvoir, car tu as dit ce qui n'a jamais passé. Il est même bien. Oh Seigneur, parce qu'on avait prié ici pour I thought we prayed here for Brother Dixon and Sister Naomi. Il reste à la maison, même flat avec. The house. Il a dit que cette femme-là doit quitter la maison. He said that woman has to leave that house. Mais elle m'a dit qu'on puisse prier encore aujourd'hui pour que cela soit accentué. But she told me so that we can pray today, so that that can be sealed. Prions le Seigneur. Let us pray the Lord Jesus On a Christ. déjà fait, mais elle veut qu'on accentue encore. We have to emphasize to seal again the prayer. la gloire sera ta pratique. La gloire sera oh Dieu bien-aimé, je sais que tu es jaloux. Tu n'as pas besoin de partager la gloire avec personne. La gloire est à toi, Seigneur. La gloire est à toi, Seigneur. Oh Dieu bien-aimé, laisse que c'est moi, Seigneur. Je ne vois pas la paix de ce moi. Qu'est-ce qui te Seigneur? C'est pour la gloire de Dieu. Pour la gloire de Dieu, Seigneur. Pour la gloire de Dieu. Non, pour la gloire de Dieu, Seigneur. Oh Dieu bien-aimé. Arrête la musique là, David. Ok. Seigneur Jésus-Christ, Lord Jesus Christ. voilà ta fille a amené cette huile. Oh, your daughter brought this oil. Je sais qu'elle peut utiliser cette huile pour préparer à la maison. I know she can use this oil to cook with it at home. Mais elle a voulu que ça puisse... It became a sand mountain. La piscine de Bethsaïda, Oh, the well of Bethsaida. c'était une piscine que n'importe qui peut aller nager là-bas. That swimming pool, each and every person could go there and swim. Mais quand l'ange descendait, But when the angel were coming out, devenait la guérison. it was becoming the healing, protection, L'onction de la délivrance, anointing of deliverance, l'onction de ta présence, anointing of your presence, l'onction de la puissance du ciel. anointing of heaven power. Que la puissance de la résurrection entre dans cette huile. Donc, May the power of resurrection enter this oil. que l'onction de la guérison y entre. May the healing anointing enter this Que oil. l'onction de la protection entre dans cette huile. May the anointing of protection enter this oil. Quand elle va se frotter cette huile, When she's going to rub or use this oil, que tous les qualificatifs de l'onction que nous avons donnée soient sur elle au nom de Jésus-Christ. Amen. may all qualifications that we have given to this oil be on her in the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Father God, come to pray for us. Frère Gama, pouvez venir prier. Pendant qu'on est en train de prier ici,
Lord God Almighty, Creator of heaven and earth, Lord Jesus Christ, we are gathered here in your tabernacle, again, Lord God Almighty, under full surrender, trusting only in our Lord and Savior Jesus Christ through and through. We've come, Lord God Almighty, to pray, Lord Jesus Christ, committing ourselves and dedicating ourselves before your throne, Lord God Almighty. Lord Jesus Christ, asking for you, Lord Jesus Christ, to bless us, Lord God Almighty, with your presence, which I believe, Lord God Almighty, that it's here already. Yes. We thank you for this wonderful day, Lord God Almighty, that you brought before us today. Amen. Lord Jesus Christ, deliver everything that we've asked for today. You are, Lord Jesus Christ, the God, Lord God Almighty, who heals all diseases. Lord Jesus Christ. Therefore, if you Almighty, strengthen him and protect him, Lord Jesus Christ, against the wiles of the enemy, and protect his family too, Lord Jesus Christ, and that any challenges that he faces, Lord God Almighty, may overcome the enemy, Lord God Almighty. We are soldiers of the cross, and we know that we're not afraid of anything that comes. We can face and defeat the enemy, Lord Jesus Christ, knowing that it's no longer you and me. Therefore, Lord God Almighty, all enemies will run away, knowing, Lord Jesus Christ, that we are protected by your blood, the blood of the Lord Jesus Christ. Thank you for this day. Bless us all and guide us every step of the way. In the name of Jesus Christ. Amen. And the Lord Jesus Christ, please bless the offerings that have been brought into the storehouse of the Lord Jesus Christ this evening. We thank you, Lord Jesus Christ, for those offerings. Bless them, those that are bringing, and bless others that they may also bring. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. God bless you. Amen. Amen. Daniel, I have to stop here. Tell him more data. You have money to give me time for the data. Stop here.